Venit in Angliam hoc anno 1597 Paulus Zialinus, a Sigismundo Poloniae rege legatus, homo pro gentis ingenio promptae audaciae, quem cum regina admisisset, expectans ut gratias ageret, quod pacem Poloniis ab Amurathe, Turcarum imperatore, bellum minante impetrarat, ille, postquam reginae, quae pro Cerum corona circumfusa in solio sedit, litteras tradidisset, dum illa perlegit, more in Anglia insolito ad inferiorem conclavis partem vultu ad reginam obverso retrocessit. Ibi alta voce oratione Latina conqueritur antiqua Prutenicorum et Polonorum in Anglia negotiantium privilegia non solum esse imminuta, sed etiam iure gentium violato commercia cum Hispanis a regina prohibita, quaesitoque inde colore Polonorum bona in fiscum esse abrepta. Haec Polonum neglegere non posse, cum ob damna suis illata tum etiam ob affинitatem, quae ipsi cum Hispano et Austriaca familia intercedit. Proinde ablata restitui et liberam iam inde in Hispania navigationem permitti postulat. Sin minus denuntiat Polonum rationes initurum, quibus suis suorumque subditorum rebus consulat, et eos resipiscere faciat qui iniuria auctores extiterunt. Regina extemplo hominis audaciam modesta eloquentia hisce verbis compressit: En, quam decepta fui! Expectavi legationem, tu vero querelam mihi adduxisti. Per litteras accepi te esse legatum, invenio vero heraldum. Numquam in vita mea audivi talem orationem. Miror sane, miror tantam et tam insolentem in publico audaciam. Neque possum credere, si rex tuus adesset, quod ipse talia verba protulisset. Sin vero tale aliquid tibi in mandatis commisit, quod quidem valde dubito, eo tribuendum est, quod cum rex sit iuvenis et non tam sanguinis quam iure electionis ac noviter electus, non tam perfecte intellegat rationem tractandi istius modi negotia quam aliis principibus, quam vel maiores illius nobiscum observarunt, vel fortassis observabunt alii, qui locum eius post hac tenebunt. Quod ad te attinet, tu mihi videris libros multos perlegisse, libros tamen regum non attigisse, et prorsus ignorare quid inter reges conveniat. Nam quod iuris naturae et gentium tantopere mentionem facis, hoc scito: esse iuris naturae gentiumque, ut cum bellum inter reges intercedit, licet alteri alterius bellica subsidia undecumque allata intercipere, et ne in damnum suum convertantur praecavere. Hoc, inquam, est ius naturae et gentium. Quod novam affinitatem cum domo Austriaca commemoras, quam tanti iam fieri velis, non te fugiat ex eadem domo non defuisse, qui regi tuo Poloniae regnum praeripere voluisset. De ceteris vero, quae non sunt huius loci aut temporis, illud expectabis, quod a quibusdam meis consiliariis huic rei designandis intelleges. Interim vero valeas et quiescas. Quibus dictis se in conclave recepit.